princesse des nids, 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 princesse. Ah oui. J'aime à demeurer dans ces paisibles lieux. On n'y découvre rien qui n'enchante les yeux. Ces arbres, ces rochers, cette eau, ces gazons frais ont pour moi des appas à ne lasser jamais. Ce spectacle pompeux de la course des chars devrait bien mériter l'honneur de mes regards. Quel droit ont-ils chacun d'y vouloir ma présence? Et que dois-je, après tout, à leur magnificence? Ce sont soins que produit l'ardeur de m'acquérir, et mon cœur est le prix qu'ils veulent tous courir. Et quelque espoir qui flatte un projet de la sorte, je me tromperais fort si pas un d'eux l'emporte. Toutes ces larmes, tous ces soupirs, tous ces hommages, tous ces respects sont des embûches comptant à notre cœur et qui souvent l'engagent à commettre des lâchetés. Pour moi, quand je regarde certains exemples et les bassesses épouvantables où cette passion ravale les personnes sur qui elle étend sa puissance, je sens tout mon cœur qui s'émeut. Et je ne puis souffrir qu'une âme qui fait profession d'un peu de fierté ne trouve pas une honte horrible de telle faiblesse. J'ai une horreur trop invincible pour ces sortes d'abaissements. Mais si jamais j'étais capable d'y descendre, je serais personne sans doute à ne me le point pardonner. L'amour, c'est se venger des mépris que l'on fait de lui. Peut-être. Oh non, je brave tous ses traits. Et le grand pouvoir qu'on lui donne n'est rien qu'une chimère, qu'une excuse des faibles cœurs pour autoriser leur faiblesse. Père conduit avec lui les princes de Pyle, d'Ithaque et de Mécène. Au ciel, que prétend-il faire en les amenant? Aurait-il résolu ma perte? Et voudrait-il bien me forcer au choix de quelqu'un d'eux? Seigneur, je vous demande la licence de prévenir par 2 paroles la déclaration des pensées que vous pouvez avoir. Il y a 2 vérités, Seigneur, aussi constantes l'une que l'autre, et dont je puis vous assurer également. L'une, que vous avez un absolu pouvoir sur moi, et que vous ne sauriez m'ordonner rien, ou je ne réponde aussitôt par une obéissance aveugle. L'autre, que je regarde l'hyménée, ainsi que le trépas, et qu'il m'est impossible de forcer cette aversion naturelle. Me donner un mari, me donner la mort, est une même chose. Mais votre volonté va la première, et mon obéissance m'est bien plus chère que ma vie. Après cela, parlez, Seigneur,
Prononcez ce que vous voulez. Mais il est beau qu'une femme soit insensible et conserve son cœur exempt des flammes de l'amour. Mais ce qui est vertu en elle devient un crime dans un homme. Et vous ne sauriez ne nous point aimer sans nous dérober les hommages qui nous sont dus. Et sans vouloir aimer, on est toujours bien aise d'être aimé. Ah, je souhaite ardemment qu'il m'aime. Ce serait là que je prendrais plaisir à triompher pleinement de sa vanité, à punir son mépris par mes froideurs et à exercer sur lui toutes les cruautés que je pourrais imaginer. Alors, je veux lui parler et suivre une pensée qui vient de me venir. Prince, comme jusqu'ici, nous avons fait paraître une conformité de sentiments et que le ciel a semblé mettre en nous même attachement pour notre liberté et même aversion pour l'amour, je suis bien aise de vous ouvrir mon cœur et de vous faire confidence d'un changement dont vous serez surpris. J'ai toujours regardé l'hymen comme une chose affreuse et j'avais fait serment d'abandonner plutôt la vie que de me résoudre jamais à perdre cette liberté pour qui j'avais des tendresses si grandes. Mais enfin, un moment a dissipé toutes ces résolutions. Le mérite d'un prince m'a frappé aujourd'hui les yeux, et mon âme, tout d'un coup, comme par un miracle, est devenue sensible aux traits de cette passion que j'avais toujours méprisée. J'ai trouvé d'abord des raisons pour autoriser ce changement et pour l'appuyer de la volonté de répondre aux ardentes sollicitations d'un père et aux vœux de tout un État. Mais à vous dire le vrai, je suis en peine du jugement que vous ferez de moi. Et je voudrais savoir si vous condamnerez ou non le dessein que j'ai de me donner un époux. Non. Je ne puis souffrir qu'il soit heureux avec une autre. Et si la chose était, je crois que j'en mourrais de déplaisir. Moi, je l'aime. Oh ciel, je l'aime. Avez-vous l'insolence de prononcer ces paroles? Vous sortez de ma vue impudent et ne vous présentez jamais devant moi. De quelle émotion inconnue songe mon cœur atteint? Quelle inquiétude secrète est venue troubler la tranquillité de mon âme? N'aimerais-je point ce jeune prince? Il est impossible que cela soit. Je sais bien que je ne puis pas l'aimer. Quoi? Je serais capable de cette lâcheté? J'ai vu toute la terre à mes pieds avec la plus grande insensibilité du monde. Les hommages, les respects, les soumissions n'ont jamais pu toucher mon âme. Et la fierté et le dédain
en aurait triomphé. J'ai méprisé tous ceux qui m'ont aimé et j'aimerais le seul qui me méprise. Non, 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 je sais bien que je ne peux pas l'aimer. Il n'y a pas de raison à cela. Mais si ce n'est pas de l'amour, ce que je ressens maintenant, qu'est-ce donc que ce peut-être qui ne me laisse point en repos avec moi-même? Sors de mon cœur, qui que tu sois, ennemi qui te cache. Attaque-moi visiblement et deviens à mes yeux la plus affreuse bête que mon dard et mes flèches ne puissent défaire de toi. Aimons, c'est le vrai moyen de savoir ce qu'on en doit croire. Aimons, c'est le vrai moyen de savoir ce qu'on en doit croire. Cloris vend partout l'amour et ses ardes, amarante pour lui, versant tout lieu des larmes. Si de tant de tourments il accable les cœurs, d'où vient qu'on aime à lui rendre les armes? Aimons, c'est le vrai moyen de savoir ce qu'on en doit croire. Si sa flamme est si pleine de charme, pourquoi nous défendons d'en goûter les douceurs? À qui des deux donnons-nous victoire? Quand croirons-nous, ou le mal ou le bien? Aimons, c'est le vrai moyen de savoir ce qu'on en doit croire. Aimons, aimons, aimons. Il me devait laisser au moins la gloire de le refuser. Il a recherché une autre que moi. Je veux empêcher qu'il soit heureux avec elle. N'importe, il me devait aimer comme les autres et me laisser au moins la gloire de le refuser. Avec beaucoup d'ardeur, je veux empêcher qu'il soit heureux avec elle. S'il obtient ce qu'il demande, vous me verrez expirer à vos yeux.